Oke, Jawa. Thank you. Thank you. Belum. Jani pasti nah. Di, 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 Bapak ini. C, satu, satu. Aduh. aduh, aduh. Tolih, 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 tolih. Aduh, aduh, aduh. Wéh, Déwa Ratu Beli. Kanggo saja cang bukin para penontoné né ya kau, Beli. Yo. Né maciriang semetoné dini ané mabalih nu ngajegang seni budaya Bali. Seni budaya Bali né jani né. Ah, tepuk tangan sareng penonton. Tawang Beli né jani né. Oh. Dija adané Beli ngayah? Adané Beli dini di Sidang Bunut. Sidang Bunut adané ngayah. Oh. Tawang Beli artin Sidang Bunut, eh. Sidang Bunut. Sidang artiné sidau. Sidau. Bunut artiné. Tawang Beli. Bunut ada. Oh, ada yang bibik. Itu si Bunut adané. Berarti Sidang Bunut itu sing ada lén, sida ada madan bunut. Oh, sida adané bunut. Apa ané lantas bunut? Gitu. Apa ané bunut? Oh, boang mene pang viral sing nyaman-nyaman gini lho. Sing biasa nganggon mic kene kan. Tawang Beli artiné, tawang Beli? Apa artiné? Pang prasida artiné raga bunut. Sing tau. Oh. Apa ané madan bunut? Bunut kan madan ayah-ayahan ini. Pang prasida iraga dadi panjak sida bunut. Oh. Sida bunut ané kén beneh, kén ané pelih. Tawang, bunut ané madan pang bisa iraga beneh. Dumilah ané madan beneh, ané kelawan pelih. Beneh, mapan di guminé musuh terbesar di dalam diri kita itu apa nih? Musuh dalam diri kita adalah Dua bhinéda né yén tau jelé kawané ngelah. Ah, musuh an sing ada lén, musuhé di awak itu sing ada lén, wah, bibih iraga puniki. Ah, pelih kok iraga nganggo bibih. Benar. Apa ada raos yén tau. Ada madan pelih kok iraga mamunyi. Pelih raga mamunyi, liu lakar ka musuhé. Lah, iraga musuh, bener kok iraga mamunyi. Liu raga ngelah semeton, liu raga ngelah dama braya. Oh, nama dan wah, sida nimitanta manemu duka. Wah, sida nimitanta manemu duka. Pelih pan udah iraga mamunyi musuh. Bener. Ah, bener. Wah, sida nimitanta manemu suka. Bener pan iraga mamunyi, bener pan iraga mamunyi. Wéh, tau. Lega iraga dadiné sing itu. Nyambung, ayo, bener. Witanta nemu pati. Pelih pan iraga mamunyi, bisa mangasih nang badan. Mangasih nang badan sakit. Oh. Lah, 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 cak ada sing kerada mabalih, malah itu. Pasti ini kada nak orang yang coba ada ilek-ilek. Oh. Apa buin iki ada. Apa buin ada di Sidang Bunut sini tu? Ada, ada, ada. Yén dia melancar jeg sliwar. Ada yang lihat, ada yang. Ya. Wah. Kali mancing jalan tu. Dan ada yang lihat. Ngos-ngosan nanti aneh. Cai pragina dini di Sidang Bunut. Ida dané suba nawang cai dadi pragina dini, rantau. Ampura titiang pragina wau nguruk. Tumbén beli ngelah pakétan. Ai, rantau. Tumbén-tumbénan ada wijil nganggon siot. Maksud beliné kén? Bang endek kini mé bangko. Engkén maksud beliné? Endek orang cang beli. Oh, ini mik bawa baterai betelah banget tuh. Maksud beliné ngorang cang éné? Yén aliang cang cai saé sing kéto. Tahu. Hei, yén ci nganten ajak I Virgan cocok. Ah. Dong sing cara kelinci ya cang nanti. Ci nganten ajak I Virgan, ci mamatua ajak I Tako. Nén, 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 malu beli. Maksud beliné ngorang cang éné, kéto. Oh. Apa mawinan orang beli éné? Rasa kan déwék beliné tegeh, kéto. Merasa. Nyén orang beli tegeh. Ci. Cang orang beli tegeh. Oh. Orang beli cang kéngkén. Éndék. Yén sing ada éndék, nyén orang beli tegeh. Ci. Nah. Oh, mawinan ruwet. Kéwala yén cang bang ngenah-ngenahang sing kéto, Dut. Kéngkén beli. Kanti ci nyuang I Virgan sing kéto. Ci taén nepukin. Oh, nawang ci sepéda motor NMAX. Kéngkén, kéngkén sepéda NMAX kéto. I Virgan betepukin cang aba motor NMAX. Puas menang kangin, kadén cang buyung aba NMAX. Padahal cara ci yén bang cang pecekin, ben gedéné tuh Déwa Ratu nah gedénan nah bébék ci. Kén I Virgan. Kéngkén, kéngkén lah sana tuh. Cek cara lasan ngaba motor. Wah, Déwa Ratu bawadan beliné. Yén cang lén. Kéngkén beli. Yén cang ba gedé awak cangé, nah minim lah I Karisma nggon kurenan. Yén beli nganggon I Karisma sih cara. Beli mokoh. Karisma mokoh. Ngelah panak penyu. Ya, cara penyu. Mawibawa penyuné kadén ci kéngkén tuh. Mawibawa penyuné. Oh. Satu-satunya binatang yang bisa neken ané madan sanggah surya, wah, penyu. Dumadak. Oh, teman penyuné. Oh, dumadak, dumadak ya Virgan Pak Man ni mokoh masih. Memang, oh. Man Virgan mokoh, I Virgan cenik. Bang, I Virgan duwé di dhuwur. Ben bantu pikir. Kan dia baru. Kan mokoh. I Virgan cenik. Lah, kurenan mokoh. Iya, bang di duran. Dia bang di betenan. Iya, dadi triplek. Benye nak ya bang betenan. Gitu. Dia ada cah liwat. Kéné, Bu, yén ada di sidang mulut, asal ada upakara, asal ada kesenian lakar maju. Muda-mudi nomor satu. Maju, ada muda-mudi nih. Oh, jadi muda-mudi ngamelang iraga tepuk tangan sareng muda-mudi duwé. Abulan pitung dina muruk topéng dong, eh. Pang sing nyak. Ada naon kéngkén dong. Abulan malah itelun orang mau abulan. Mara ditelun muruk. Oh, mau orang lah abulan, Pak. Pak, makesiab sebetulnya ini, woi, abulan muruk bener dong. Dok, ada nomor ditelun. Oh. Nah, kan ini kan pada duit. Ai, atau. Oh. Lén baendek, lén batis cara cacakan jai. Tuh, ada no kan beli kene. Dut, dut, lantang aku. Oh. Oh, ada nih kai kelawan yang beli dini, Dut. Adone lantas dini. Ijo. Di jagat Besakih. Nah. Ngiring sapa margan Ida? Ida Dalem Waturéngga. Sugra, pangampek mangdané tan kenaning cakra antuk niki Ida. Ané pikirang beli sing itu, Dut. Apa beli? Apa mawinan Ida tedun ka jagat Basukian? Tuh niki beli. Tuh, ané kenehang beli. Oh. Wéh, jadi mapan itu, ah. Ida Dalem lakar nangon yadnya. Oh, lakar nangon yadnya. Lakar nangon yadnya. Pang sing beli nyanan benar kaca ini kelawan yang beli sing itu. Jauh. Jadi dadabang tangkil ring Ida Dalem Wadurega pang sing ulian cai kelawaning beli rered wibawan Ida. Lah, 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 dabdabang, dabdabang. Nah, nah, nah. Ya, berat. Wah, ini deh. Iya. Nah, jani suba ada jani. Lah, tangkil, tangkil. Ring angkat itu. Udah, atur. Inggih, pamitang lugra titiang Ratu Palungguh Dalem. Duaning sampun panemayan Palungguh Ratu Hyang Medal. Durus, durus. Palungguh Dalem Medal. Patut atur Raden titiang ring Palungguh Ratu. Durus, mapawungu, mapawungu, Palungguh Ratu titiang sampun sayaga jagi natak pawecanan Palungguh Ratu. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Nggih, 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 durus, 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 medal. Palungguh Ratu, aliang banci tegak tu. Ih, sada kalanira. Sira Sri Nata Dalem Waturenggong Nara Nata Puanil. Oh, pirang ini. Ini sing kadolen medal dalem. Benar. Benar, ngantai mabaosan kita. Benar, benar, Ling. Basa Sarusiki. Iya, iya, Bos Kerangga. Sajarira. Dalam si berangkat. Tangan supir kandune kanggo ngeraja Mandala. Riwau Bos Kerangga. Aduh, ring Jawa Menala. Ngrauh-ngrauh tangkil ring akan. Palungguh Ida, baga besok Ida mangrangsut ikang busana. Ayo, ayo, beli suka di jam aja. Itu bane Ida mau busana, nih, Ida. Cepat, Ida, beli. Pengen, pengen, terus. Cakep. Iya, iya. Kawan sudah. Terus, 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 medal, medal. Palungguh Ratu, titiang sampun sayaga, Ratu. Ayo, nuturing sayaga. Duh, kapan titiang purun? Dina yatna ring Palungguh Ratu. Titiang sampun sayaga, nang panyuwun minakadi titah angan Palungguh Dalem. Raka Ratu manepang marganang pratiwi canda. Apa teja bayu akasa, wintang tagana masurya candra. Apa pirang ki? Bisa jagi pacang medal dogén nu ngajeng ring Ida Sang Hyang Widi, pang sing ané madan kena raja pinungan. Kéné ring Ida nunas pasuécan Ida. Benar, kita wibawan anak ngamelikang jaman. Oke, terus, terus, Ratu. Hah? Toh Déwa Ratu sugra titiang ngojah pamandikan Palungguh Ratu. Nah, paman, paman ajak tutur. Aksi, aksi ri semu medal Ida Sang Raga Naranata. Bawa, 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 bawa. Anggo, anggo, jangan dalam aman, Palungguh Ratu. Anggo, aku candi rupa. Ah, sesumpang aku sekarwan ipang. Ngamben. Jani lantas ané madan gegelung Prabu, anggén asekar ané kepenyang. Kamu yang bikin. Busana aku sarwa gringsing. Ayo, ayo. Nggih, lantas ané madan busana makejang gegringsingan. Sing busana idané. Oh. Dija rerehang ulun kayawarga. Yén aliang saé lantas jani ten dija rerehang linggih Palungguh Ratu Betara cainé bawané beli. Yén dija rerehang titiang saé Palungguh Ratu. Jani kula tuanto warganang Palungguh warganang dados mantu. Ayun siapa sira ing kula kewan? Yén aliang jani ten. Yén Ida malinggih ring pempatan agung sakadi nyén Ida. Yén rerehang titiang Palungguh Ratu malinggih ring pempatan agung. Dan terpina kadi Sang Hyang Catur Muka lemah lengan Palungguh Ratu. Yang siapa? Mawibawa. Aki. Ah. Apa? Ini dia. Kira tuanto alungguh mereka samudra kayu. Eh? Iya lagi. Yén Ida malinggih ring kandang samudra. Segera titiang Ratu. Wah, waluya Sang Hyang Baruna. Yang Baruna. Inggih. Ayo kita melawan apa itu? Apa kali itu gede lampas sih, nak pancing ayo. Duh, ingat belum beda lah kami iringan pemargin Palungguh Ratu. Nggih, terus, terus titiang sairing. Tiang Ratu. Duranta, duranta, titiang Ratu. Nggih, terus mamargi, mamargi, mamargi. Duran semawa, duran semawa. Terus, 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 terus. Arep kepaksana. Dados, dados, pejejanggelan, pemargin, Palungguh. Ladang saru. Semeng, Palungguh. Medal. Gabaning wasikian menawa ada wacana sané pingin jagi katurang sareng Palungguh Ratu Durus. Mabener kaya satarada kaya mangkin. Nah, Paman, Paman sigra titiang aja. Sabedik sing ada pelih cara mungkin buku pamané gitu pengantikan itu. Ya, wanto, sudah disambung, mereka sudah samyang kayu manis. Mapan ada jadi pisaman Ida Anak Lingsir, Paman. Aku napi, Ratu? Ulun namun jati makanan jagat. Hari jagat. Jagat apa? Hari kanan jagat. Ida jani jagi nginang yadnya mapan paweh tatitang antuk Ida Bhagawanta maring Purian Klungkung. Mangda sida nginang upakara maring kanan jagat Basukian. Mapan Ida sampun nglarang ané madan upakara ring kemulan suba. Kemulan suba. Oh. Dalem puseh Balé Agung suba. Benar. Inggih, patut. Ayo lagi. Dulu-dulu lampah namun jatuh ke jagat Basukian. Paman ja nyanang sang nyanang. Mapan jani pamargin Idané nu akéh né. Yo, sang Paman nauhin panjaké makejang. Ané madan ngatur gumi. Oh, ané Pak sida masih dini mapan anak mau upakara tu sing dadi cuma ajak lemah besik dah dulu. Sing dadi pangkanya, baru kaya. Benar. Yén ada anu di tangan. Kaya. Ada anu di kelod kaya. Kelod kaya. Ada anu di kau kaya. Pak teka masih ngatur. Ada anu di kajo kaya. Apa gue nulis kajo pamapupul. Itu masih panjangnya ada di Basukian, Pak situ masih ngaturang ayah. Inggih, yén sampun kénten titah Palungguh Ratu bagian titiang sareng nyaman titiang. Nauhin para panjaké sami. Mangda sida apumpul driki ngaturang ané madan upakara driki Ratu. Amang ada dua, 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 dengan jagat. Inggih, yén asapunika durus, Palungguh Ratu Dalem Kalingga. Raja Dani, titiang, jadi nyetrang pajak-pajak, ayo dumpang, terus, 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 pagi, pagi, Palungguh, Palungguh, Palungguh Ratu. Nah, Paman, Paman ajak danbo, desa Paman sang nauhin panjaké jani bairatu. Mapan karya ini karya mau tamu. Jani makejang, kalau panjak-panjaké jani kaum. Sing ada lén karya ini, sing ada lén ané madan karya nangkluk nurana. Jani para panjak-panjaké makejang, jani kaum pangaturan. Tuh, sang kauké ané loloh masih kauké. Ané wani-wani pangaya. Pangaya. Apa aja kabisané pangaya, itu mah kok gaé ini. Benar. Mapan jani upakara pejati harus ada. Pejati ya, utama. Oh, harus ada ané madan pecaruan. Pecaruan, oh. Mapan iraga ngingkinang yadnya, mara lakar ngingkinang yadnya, wenang ané ada madan pecaruan. Pecaruan. Apa seseman pecaruan? Apa seseman pecaruan itu? Car ngaraning manis, ru ngaraning ruwat. Ruwat. Ruwat ikanang jagat pang manis, pantes iraga kal ngayah yadnya. Sing ngulah kala adané kan? Yén ngulah kala jani di sida bunut, ada kala ulah ki jani sini banyak bebalang kena kala lah. Ada yang nak kita, ada yang mana? Udah ada caru di gumi. Udah ada caru. Caru di gumi ini sing ada lén, ada sesio caru. Asio, iya, caru. Asio. Apa sih? Apa sih? Ané madan caru utama. Caru utama. Nomor dua. Caru madya. Caru nista. Bin jani kepah ping telu. Utamané utama. Utamané madya. Utamané nista. Itu masih madyané. Madyané utama. Madyané nista. Madyané madya, madyané nista. Nistané itu masih utama, nistané madya, nistané nista. Tuh, bisa maturang pejati masih itu. Oh, apa? Apa masih semat pejati? Apa pejati itu kan awenang iraga sujati. Oh. Pang pesaja kena itu. Pang pesaja kena iraga ring nirmala kal ngingkinang ikanang yadnya sing. Oh. Pang sing ngulah aluh jani sing itu. Oh. Nah, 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 ya gitu. Nah, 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 tuh, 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 tuh. Gebuk, gebuk, kul, kul, dauh, panjang, panjang. Ah, kalau panjang, panjang, makejang, cerai, kelih. Oh, panjang. Pang sida tunang kilo maring kanang jagat besakya. Aturan ayah. Nah, dengar-dengar, ané uli kaja, uli kangin, uli kauh, uli kelod, pang sida makumpul di jagat. Nah, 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 nah. Siagang, siagang, ané madan pawedangan nak kal ngaturang ayah, wenang, maan wedang. Ilyas. Kemana nih? Kena munyi manis. Aku tresna. Aduh, lulus aku pas lupa. Ah, uling puan dia kan, kan ya. Ini pelatihannya kebut semalam. Jani wayah. Mani prémbon. Uling puan Calonarangnya tuh. Aduh. Ini mula bebeki beli pulungan aja lah udah. Bangun mik ini orang milihin mik. Lah, lah. Ada nak ngujang kisi-kisi beli pulungan. Lah, lah. Ila ané cenik lantang apa né gedé bawah ya? Kadén ngerti lah né gedé-gedé. Aku kan masih bajang. Amun berdua, lagi mara dadi ketang. Aku masih bajang, aku kan tidak mengerti. Aduh, demen atin tiang eman ngayah dua binatang. Bos lat kuda ngodalan kadén sing bani beli. Lén uyak Covid. Lén sing ada ngajakin. Aduh. Yén jani dadi live nih semeton nih. Dadi live nih. Live jani dadi sing engkén tenang ini aman. Ingetang live. Aduh. Niki ampun niki galahé pun jam kuda niki nggih. 22 lebih nih ping kuda niku. 26, 26. 22, 26. Ah. Adi liu lebih nih. Aduh. Yang begitu anu nih. Kajian bang nih kita-kita. Dan udah ngibing singnya. Adi sing apa nih? Etek, etek, etek nih gitu. Dah apa nih? Oh, lado, lado. Ini anak anak itu mah. Sudah. Gitu kan nih. Ini apa anaknya? Oh, ya Allah. Tepuk tangan untuk anaknya Pak Kenong dulu. Pak Kenong, anaknya luar biasa, Pak Kenong. Mau balik, Bapak? Enak, langsung yang belakas ke gimana? Hiya, hiya, hiya. Nah. Aduh. Ada nih tiang dini. Karena ya di besaknya. Yang cerita ini besakeh jani tiang ayah di Pura Penataran Agung Sidomukti. Ih, demen atiné. Jani nginep kanti ka peteng. Mani semengan bin ngayah. Budal Ida sesuunan sareng sami. Sing ja tiang didian benehné, ija nyaman tiangé. Leh. Oh, asal bawa kopi. Ah, sama bagian kéné. Engkén, Ai. Ah, kulik-kulik tuh. Lah, yang ramé penontonnya, Ai. Ramai. Coba kalian tepuk tangan dulu, Ai. Tepuk tangan dulu sebentar. Kurang keras. Cerita tepuk tangan, jepnya busul. Tepuk tangan dulu, Pak. Nah, suba, suba, suba. Apa kuangan béné? Pacar, pacar, sudah punya pacar? Ada né bagus, Rai. Waduh. Ada bagus, bagus aja nih. Kalau sing ada Bali ngoken, dia nyak ngoken. Nah, naman kita yang ke besi, nah, Rai. Iya, gitu, nah. Ija besuang, Rai. Di tengah apa di sisi, Rai? Yang masih kecil. Yang masih kecil, yang sing nawang, ija dong pesuang nih. Amun pesuang di luar, di sisi lah. Oh, di sisi. Nah, nah, Rai, man kita. Yang ke besi jani, Rai. Sekolahnya. Mana pesu? Ramane. Dangdan apa? Ul, ul, ul. Sama. Nah, rasanya beda. Duh, madak pacekek nyaman tiangé pesu niki, duh, tak sesuunan tiang sareng sami. Apa lekan jadi ini? Nah, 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 nah. Ah, kecek, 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 kecek. Béh, saja jadi urai. Ramé, kan orang ramé, tepuk tangan untuk penonton. Aduh, tumbén bener jadi tukang kendang ya, Tri. Asalnya rasa well segitu, Rai. Biasanya banyak berantem, ya, ya, ya. Dorina, ya, mana ini? Wow, sing yang ora, sing yang ora. Lanjut, Rai. Lanjut. kéné né ceritané, Luh. Duaning sang galah sih kéto, ngibur malu kejep. Nah. Kéto. Lén punya anak kéné kan semeton. Kaliang nggih, sampun jam. Nggih. Kaliang potong-potong manten. Kénten anget ya. Niki kaliang dumun puniki kawéntenan. Bénjangan tadi bawa. Nah. Macelep ini? Macelep apa? Celep asik, celep, Rai. Mana Rena potong, macelep tadi. Rai ke potongnya, nah, Rai, Rai. Siapa nih? Mé jadi kamu nih, potong, oh, ini kecil. Jogetannya? Nah, ada nyanyi band jadi nih. Nah, di bluder. Eh, Rai, tambah Rai, di belakang kamu. Kok isi jogetan, kok isi jogetan kan bunyi band. Sekarang bisa nggak joget? Tahu, tahu. Kan ini ada nyanyi band, Rai. Eh, jangan. Bli bluder. Bli bluder. Nak bli bluder karena di belakang kita. Jangan ngigel bijil, jangan ngigel bijil. Jangan. Guys, saya. Ya, ternyata kan ngibing nak ijo tuh jadi deh. Alih. Sing ada kan boleh. Ijo anak buah Bli Klonong. Dua. Ya, kenapa tarik? 10, 6. Dua. Yén jadi nak ngibing, Mbak, ampun. Gedéku sayang. Ih, mental jadi balik banget. Pokoknya sih nggak ngigel, Bang. Ih, ayo, ayo, ayo. Kita. Ketiban 6 bulan. Sing ketiban 6 bulan. Bayu ngayah. Nah, ditu pis bolongan jelekang. Lén sada tiang jam tengah 12 nyelekang pis bolong di punya biuné. Bedasan bebong. Agat suéca ini. Keijen galah ngayah sing kéto. Nah, yén sing ulian raga jak dua kasép. Né kéné. Aduh, siap macan guminé dia. Nah, tepuk tangan téh, alu téh. Iya, pengen. Sampai ulian raga jak dua kasép. Bahkan suba pragat di jeroan, sing kéto. Saja, Rai. Nah, yén suba kéto, ternyata ada masih kuangan. Ngaé caru raga sing idang. Lan jani kaukin jalan lanang-lanangé jalan, Rai. Jalan, jalan, Rai. Yéning kéto jalan jani jua dalam. Ya, gancangan, jalané tandena. Iya. Oh, lato, lato. Lato, lato. Wih, luar biasa. Wah, penabuh. Né mara penabuh luar biasa. Latihan ajak enam jani ternyata bebul tabuhé dini. Tapi sing éngkén. Tumbén maan ngayah dini pidan duang tiban Covid. Bung, ada hiburan. Ternyata jani tumbén maan ngayah dini, tepuk tangan dulu. Inggih, Om Swastiastu. Rika sariawan. Sariawan. Wawanan tiang malih pisan tu Betara sira nén nguncarang Om Swastiastu madak di muliné pang pegat sandalné. Om Swastiastu. Ternyata onyang takut pegat. Wih, ternyata tumbén. Ukana ditu ngigel ternyata payu dini. Wih, luar biasa dekorasi mewah. Tumbén ngigel tatakan karpeté soroh ménak kéné né. Atugel makarpet, atugel sing tapi sing kéngkén. Ah? Sini. Hah? Apaan tuh? Tapi masih bedidi ngemel-mel nih ngelah timbal gamelan, gamelan. Oh. Lo, ya siap. Itu. Kluk, suan banci, Kluk. Dawang Pak Kluk. Mih, kenyang gini lo. Angkito, Bo. Ah, maju apa ini, Kluk? Kluk banget. Ndak kéngkén maksudnya. Tepuk tangan. Ci pragina sing milu tepuk tangan, bang, itu dané gén tepuk tangan. Wah. Luar biasa. Luar biasa, tumbén ci mai ngaturang ayah. Sing tumbén yén di pura penataran tumbén. Men uling perumahan ke balai banjar kanti ke pura-pura. Dong ci be biasa dini kéto maksudné. Wih, biasa terkenal lo kan, Onen. Hah? Tapi luar biasa. Luar biasa, kan? Sida Bunut memang top. Sing kalau di désa cilik itu. Kang uling Metro. Uling Metro. Oh. Metro apa? Metro Kubusué. Hah? Ngerti deh. Iya, nalian saé cara di Sida Bunut ajak di désa cilik melénan. Melénan aja. Yang dini ada hiburan, wih, penonton doleh ci. Berkelas di Sida Bunut penontonnya. Oh, berkelas. Oh, ada uli selat mabalih dini. Selat apa? Selat Tembok. Wow, bin. Ada uli selat masih. Selat apa? Selat Kampil. Bin. Dini nya, yang di désa sini dawan ci. Iya. Jam 6 bos yang ada nyén pesu ditu. Gumi dingin. Gumi dingin? Oh. Oh, nah sing kéngkén. Yang penting kan ci ngalih cang untuk main. Atau kan lén itu mah. Sing gitu. Tapi luar biasa. Luar biasa kéngkén. Top, mulai di Sida Bunut top. Maksud ci? Contoh dunia cang singgah seumah ciné. Begitu? Wih, ala Calonarang umah ciné duur. Wih. Kan apa kéngkén, kéngkén? Kéngkén nek keur misi kerap kerupuk. Nén, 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 lu serius nih. Udah bahasanya sak-sak. Begitu? Iseng cang di ditu. Karena dingin uli Metro. Gesit cang ngencah begitu. Di jo? Di WC ciné. Oh, di WC cangé ciné, cang. Luar biasa WC ciné. Maksud ci luar biasa kan? Luung WC cangé. Woi, cak tok. Sing idang nyacatin. WC cangé yang ngunci contoh. Tenci, mau kéngkén, top, sudah kéngkén, top, kéngkén. Contoh rumah ciné, WC ciné. Kéngkén tuh. Madelep cang WC. Oh. Bawa kebelet cang nih. Men? Buka pintu. Oh, buka pintu, ci. Ke tengah. Ke tengah, cak seret gitu. Kéngkén. Berpikir cang lalin engsel pintu ciné. Hah? Engsel pintu ci. Sing misi cang. Untung cang dua. Ngelah akal cang. Oh, ci ngelah akal. Ci tawang cicing. Tawang? Cicing ngenceh tawang. Tawang? Kéto bu pedes cang bisa deglek. Cor. Oh, mungkin ci sing nepukin engsel. Itu dija nepukin ci engsel nih. Dini. Sing di WC ciné dini jatuh. Maksudnya di samping gitu. Oh, di samping, gue samping. Ah, sing di samping engsel pintu. Mana dia? Di beteng. Iya. Ah, di jumah cang maksudnya. Di WC gitu nah. Oh. Rumah. Tapi megah WC cangé. Megah. Saja. Yén cang pidan maan cang lali sik ciné. Kéngkén? Wih, ternyata WC ciné hebat, mewah. Mewah maksud ciné? Ternyata cuma di Kubu Suwih kan ada WC mapintu gebyog. Ih, cang sing sombong. Hah? To mara pintu. Adi cawang-cawang ciné. Cang nak mangencang pidan. Oh, gitu. Di jumah ci to. Ternyata pintu ciné pintu gebyog WC-né. Mula. Macelep cang WC ciné. Kéngkén? Celep. Hah? Gedebyog gitu munyiné. Eh, lah, usak, ah. Usak itu cari itu ngelekang ati nguturang WC cari. Oh, usak dong. Udah guna. Nah, gitu aja. Tapi kerupuk bakso liu di WC ciné. Wah, panak cang to. Oh, panak ciné madaar kerupuk bakso. Oh. Asing maksudné kerupuk bakso kan liu misi di WC ciné. Maksud ciné? Pangsit. Mangsit. Pangsit. Mangsit. Oh, mangsit. Oh. Tapi gini, Klub. Iya. Pepatah mengatakan, Saja. Tak kenal maka tak sayang. Benar. Nah, inggih, perkenalkan, wastan titiang Dé Gempal, asli driki titiang. Niki taler nyaman titiang. Uli dija to? Nggih. Men uli Sidam Bunut. Men uli driki koné. Nah, kan banjar di. Oh, banjar dini ada ini. Nanang ci jumah? Jumah. Nah, nanang ci bo jak motor nah. Di 23 ci kar milu. Sing, sing, sing. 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 Bong. Nah, perkenalkan lo. Ah, wastan titiang Mang Pakluk 87 OMG. OMG. Ojo Mondogen. Itu lantang-lantang ya, ada. Tapi kéné, Klub. Kéngkén? Cang mai nak ngalih jodoh. Oh, biu misi tepung goreng to. Ada kodoh. Karena cang to jodoh. Cang nak sebenarnya galau nah. Galau ci. Kéngkén? Cang dot curhat ajak ci. Curhat. Nah. Uli pidan cang lah tunangan cang terus kali no. Mimi. Kali no. Ao. Mimi, jeneng ci jelék. Mirip. Hah? Begitu lantas cang bengong mapangan. Bengong ci. Bengong cang mapanganan pas hujan gerimis. Gerimis. Oh, nol. Iya. Oh. Begitu cang matolihan, cang arep menék lo. Apa to, Ci? Oh, ternyata dia di balik ada hujan gerimis itu ternyata ada pelangi terbit. Eh, cicing, matahari baru terbit. Nah, ada pelangi. Ah. Ada pelangi. Ada pelangi. Uli pelangi to cang kéné. Kéngkén? Berpikir. Kira siapa? Cewek to ibaratkan cara pelangi. Kéngkén to? Dia itu pernah indah, tapi cuma sesaat. Ajin jeneng kéné. Loh, saya ini. Ya. Tapi ya cang dot ngalih cewek merayu. Ci dot ngalih cewek. Oh, cang sing taén memilih yang ngalih cewek, kadung jegég sugih kekawang cang. Eh, ya bangsat ci. Maksud ci? To memilih ada nih dulu. Hah? Memilih. Oh, memilih cang. Nah, aliang ané cocok buat cang. Oh, nah. Yuk, kita survei. Hai, guys. Hello, bestie. Gini, gini. Gitu. Hello. Aduh, tuh. Hari Elena. Aci cuma memilih. Oh, harus memilih. Oh, nah. Oh. Sing kanggo. Ampura. Ci bo milih titiang, cang bingung. Nah, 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 cocok. Cang, oh, nah, ngalih. Menurut cang. Oh. Niki. Niki to. Ané ké. Baju putih. Eh, eh, ya baju putih. Mana baju putih ké? Tuh, ada senyum tuh. Oh, mémén cang to. Ci jang aing aing. Oh, mémén nih. Sekeluarga cang mai mabalih. Panak nih ngigel. Ah, sepun. Oh. Wah. Wah. Ci gedé. Eh, okané apa boleh? Siap, blédér aja. Hah? Cicing blédér. Nah, nah, ngerayu. Ngerayu. Wow. Tuh. Asik. Ci jang aing aing. Eh, cang miliang. Au. Tuh, tuh, bung, tuh. Ané ké. Tuh, dajan mémén ciné tuh. Cang to no. Tolih ci ipah cang itu ada. Tahunan ci akuin keluarga. Ci ané kenal-kenal tujuan cai. Mesti sing kenal, kayak kenal, cang. Sing alih ané baru. Apa deh, ada? Ya gitu, Bapak emosi ya, ada tuh. Kamu nanya. Kamu tuh nanya-nanya. Wow. Apaan tuh? Latu-latu. Aduh. Ngerayu. Rayu. Ngoyong jelema nih. Nah, nah, ané kéto buka kangwang lo. Kangwang. Kangwang. Nah. Kaulah-ulah ah. Tegul lalung calon cina ju. Eh, kasih. Dong. Idah-idah kena denda. Adannya siapa? Wih, bungut si adannya. Mana ke? Siapa kamu nyén adannya? Apa? Tiwas utang teko bojok. Ngaji mereka kamu kan? Ya. Nyén. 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 Oh, ini lucu deh, deh. Nek, nek, nah. Nyén adannya. I Wayan Geregean. Lu sebilang tahun siapa adannya? Wayannya? Wayan Geregean. Hebat sudah bunuh tuh. Hebat. Wayan Geregean. Kedut siap kodak. Mirip. Eh, siapa adannya? Hah? Tawang di? Nya? Biliar. Biliar. Biliar tuh. Biliar. Nya ada nih. Nya? Biliar. Oh, obat. Maksudnya? Biliar. Biliar. Oh. Oh. Pantas segar. Biliar. Tapi jelék adané secara seksi nih. Ih. Cikan nawang. Kéngkén. Ci nawang bébék cang. Oh, bébék ci to. Oh, jangan macam tuh. Jangan macam tuh. Tawang ada bébék cang apa? Nyén. Mary ada nih. Eh, ijo-ijo panak bébék to Mary. Jumah cang tawang ci. Kéngkén. Panak siap cangé Fitri adané. Nyén. Fitri. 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 Oh, sing Fitri. Sing. Oh, jani rayu dolé ci kenyamané. Kéngkén. Gendingan, Bang. Apa tuh? Ané kéné tuh. Kéngkén. Manis, manis kenyeman adiné jegég. Adiné terbayang sayang. Adi ada nak ngelahang. Melinggih, melinggih. Sesuunan medal. Sebilang lemah peteng beli menghayal. Adi ada dini di samping beli. Aduh, apa lagi? Men di samping mana jalan? Anak gendingan. Oh, gitu. Serasa melayang. Iya, Bin. Demi langit, demi bumi, demi bintang. Kerawan. Ah. Mesti, mesti kerawan tuh. Sih. Oh, kadang kan misi. Demi langit, demi bumi, demi bintang, demi goreng. Apa goreng, Ci? Ada aja kena goreng. Mie goreng. Oh, mie goreng. Diastun seduh ben yéh hangat cinta beli kal tetep mengembang. Eh, mengembang lapor. Nah, gitu. Oh. Yéning adi sing terima, sing percaya, Singaraja. Buleleng tuh not jokes, ah. Apa keleng-keleng ke Buleleng? Diastun ejoh menék gunung tuun pangkung. Kal tetep anggur. Ini terakhir kayaknya lirik itu. Menék. Menék gunung, tuun pangkung. Iya, mencelempung gitu. Dagang nasi, dagang saté, dagang banten. Di Bangli, ale. Dagang canang. Nggih, ngalih canang. Yén adinya nganten ngajak beli hidup santai, otaké tenang. Anu né masih. Anu né masih. Maksudnya? Maksudnya? Sing. Jadi tak konen dong. Satu tambah satu sama dengan? Pelih. Ini orang jendela. Ini malu. Masa? Kuda ada stok ini dua boxan sih. Hah? Satu tambah satu jendela. Ah, masuk di minggu nih, kene, kene. Hah? Di minggu nih masuk. Alat itu. Gengge. Lulus bulan corona. Bos, suéca Sang Hyang Covid yang lulus sang. Woi, Sang Hyang Covid. Suéca. Satu tambah satu sama dengan? Kamu nanya. Oh, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Satu tambah satu sama dengan? Kamu nanya. Bagus, bagus. Cang, takonin kene contohnya, kene, kene. Nah. Takonin, Cang. Nah, takonin. Kamu nanya. Ya, kita. Pecangon cine itu, ajak WC cine ning pintu es. Hah? Lalu. Nggih. Ada kuah né sing né. Nggih. Nyama né jeneng sing. Ih, saja. Saja. Kau kene. Ternyata jani ada pemain sepak bola. Nyén? Nyén to? Sing nawang ané ngelapa manus sama tok tenan dasar. Nyén adané bok apa nyén nawang cang? Sing nawang ci? Sing nawang. Cang takon. Nah, cang, cing takon. Nyén adané? Oh, nah, nah. Oh, uling ijo, uling ijo ya. Uling kelod kan bisu. Oh, lain, lain, nah, nah. Dum, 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 anyang, dum, dum, dum. Hah? Oh, itu adané. Nyén? Dum. Sing ngalem bisu, dum, dum, dum. Ijo pesuan kan, ijo pesuan kan. Sisi boleh di tengah. Di kenah, sini. Di kenah aja. Nah, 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 nah. Weh. Eh, nyaman sini amun begelem-geleman kalau udah main. Gamelan, gamelan. Eh, ini baru bang gamelan dom-dom nih. Tahu. Eh, lo. Lo, berasa gamelan deh. Bongol ke bene. Bung, kati cang rauhan, hah? Ya. Santai, santai. Bisa, bisa magamel, main mulih magamel lah. Mana? Ragu burung apa gamel ya? Ragu biasa burung apa gamel. Nah. Biasa burung apa gamel itu. Oh, nah. Oh. Peh, tumpeng ngayah di Natal kéné. Oh. Weh, lain mara ya. Anggiang, anggiang lagi pergi no, stres, stresan lagi. Oh, stresan lagi. Oh, sudah stresan. Oh. Pas lebihan kena arak, kena arak, tuh, tuh, lagi. Mai, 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 mai. Apa? Mai. Apa? Ada nak. Nyén. Oh, nyén, kok. Cang. Eh, ya. Oh. Wah. Basa Dharma Wacana. Oh. Oh. Eh, ngajarin tukang gambar aja. Eh, awak ngigel ngelek-lek makaos kéné. Weh, jangan sepak bola dia pertandingan awak. Hah? Pertandingannya dengan. Ijo pertanian. Di Tugi. Ijo. Di Tugi. Ijo. Yén jaja mara Tugi, yén negara Turki. Nah, itulah. Anak ditulak. Eh, ngalem anak ditulak. Itulah. Turki yang penting bisi Turki. Oh, bisi Turki. Tapi dingeh-dingeh cak di dini nak ada demenan jenis saja tuh. Ada. Otong ci mai nak ngayah nak ngalih demenan jenis. Ngalih mitra aja mai. Oh, ngalih mitra. Oh. Oh, nyén, nyén mitranya. Coba ini sabrak mana? Nyén, nyén. Sabrak. Nyén. Sabrak. Woi, lamar cang ping telu, iya ping telu cang ada mulai. Oh, ping telu lamar ci. Ping telu lamar cang. Hah? Ping empat lamar cang tolak jepok, ping telu ni nyakno cang. Mak, tadi bisa? Bisa gitu. Udah bagus cang itu nyakno cang. Oh, nyak cang percaya. Oh, bagus cang. Nya itu gobor cang, cang bagus. Sing ada. Sing ada. Yén ngigel tuh arep kaja, tuh arep kemu. Oh, gitu. Eh, Tang. Oke. Tuh, gula iya, iya, lah desane. Oh, nah, nah, nah. Enak sih, orang bule. Orang yang menangan WC sini tuh. Dan bulan pitung dino, Pak Habib. Luar biasa. Luar biasa, kan, ya? Ini betul, betul. Hah? WC ini luar biasa. Luar biasa. Ngangon kaca dini, tong tawang. Maksudnya? Uling sisi ngena. Uling tengah mesti ngena di sisi. Tapi ada dua jenis ini WC ini, Bro. Oke. Toilet umum ajak dalam. Maksudnya? Cang kan punya di WC dalam nak rame. Hah? Terpaksa cang ke WC umum. Belit. Apa elit? Men? Di pakuane di bet-bet cang cang. Maksudnya umum tuh? Kuluk tadi. Meng, aduh, ya. Celebok. Mirip ada sama. Aduh, ya, meng, meng. Oh, meng, meng, aduh, meng, meng. Oh, meng. Oh, jangan kalau dari WC né aja keles keramik né. Hah? Keles keramik né. Masa? Oh. Baru injak-injak lebih gitu, kada aja mau pasang keramiknya, luluh keramiknya. Mimik. Oh, bangun saté luluh lah. Tapi ini luar biasa nih. Luar biasa. Uling aminggu latihan. Hah? Uling aminggu latihan akhirnya jani yung ngidang pentas. Ah, inilah suatu kebanggaan. Suatu kebanggaan. Alif, alif. Benar. Penabuh. Penabuh. Oh, generasi muda. Nyén iraga ngajegang seni. Benar. Nyén, nyén. Nyén kaurin. Ini Bu alit-alit sida bunut. Niki penglingsir titiang. Eh, ci. Jangan orang ibané paling alit. Jangan penglingsir. Kau. Nah, dia nang kita nak ru. Nah, kan dona jam Bang nih. Woi. Oh. Bisa burukan sekangkong. Bisa. Coba. Bilang buruk, biarkan lempok kan di sini. Apa? Lempok. Apa? Lempok. Aduh. Kangki lempok, kangki lempok. Apa? Lempok kangki. Tawang. Jajung injuk. Lempok ada nih. Sirung injuk. Oh. Nah. Tapi ada lempok. Hah? Ada lempok. Nyet. Lempok. Jadi aku sana malah. Tahu? Oh. Top. Cak. Ngurukang, ngurukang ini tuh. Jangan leh nyak ini. Ping 10, ada cak, ping 10 tolak. Ping 10, eh? Ping 10. Ping 10 tolak, ping 11 nyak. Oh. Eh, jani kéné, jani ngibur kalau ngibur, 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 jani magending. Muntukin orang. Oh, jani magending alup complong. Oh. Magending kalau jani. Apaan lagu ngibur masih? Saja. Jika nawang lagu ané dari Sabang sampai Merauke tuh. Ané nyambung, nyambung, nyambung tuh. Nah, kan né tawang cang. Magending cang. Au, uling Joni Agung tuh, ané kéné tuh. Lo inget telu dugasé bidang. Lo dadi jangin, beli ditu dadi kécap. Jalan jani majangeran seria bentuk toraro siraras kijang jang ijang eraras kijang jang ijang eraras kijang rang ijang eraras kijang rang ijang er. Itu maplayanan duka siraga jeréh. Girang, atiné girang. Maplayanan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Ketut garing lilik montor ini saja lilik. Montor ini saja montor Badung. Gianyar montor Badung ke Gianyar. Ada pakai muat batu. Batu aking, batu aking. Jani mula jamané batu aking. Yén sing ngelah batu aking, sing koné kerén lo, sing koné gaul lo, beli ke pesu malu ngosok batu. Beli liung lah koleksi. Man ané kéngkén apang kerén ento beli. Karo, karo, karo. Ya. Ogar, ogar. Beli ngelah batu. Aduh. Aké les kelor. Iya. Luung kasiatné lo. Makeber nyelekep di bangkiang adi. Kerok, kerok, ker. Cang, cang. Oh. Yén tiang dadi sundé sedrongkeng nyabang jalan. Beli ke ada. Oh, nah. Bang. Ah, duel beli, duel, duel. Duel. Duel, duel. Sing ci berangkat kéné mah. Ah, sing, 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 sing. Yén cang alil, cang kerbutina. Kadang-kadang buah bonine. Dong, kita sambungan lagu itu. Sing, yén tiang dadi, ah. Yén tiang dadi sundé sedrongkeng nyabang jalan. Kaden, Bu. kéto inget. Dua bulan pitung dina inget aku. Saut déh. Cang nyambung. Kemu. Kondén, kondén, né yén punyan jagung malu sensor. Oh, tuh. Tuh kemu abang. Kondén. Bas terlalu panyol. Apa dari siapa? Beli ke dari tukang kompan. Loh, kan jualan bakso loh. Nah, jualan bakso loh. Li, kemarin mana berangkat kita ke jualan bakso, Bli. Cang sing milu. Jualan bakso loh. Ya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Pentolnya ketinggalan di ruangan. Wéh! Pentol ada nih. Pentol, pentol. Nah, sautin lu, nelu, nelu. Cing, sautin ke dia nih. Kéngkén maksudnya? Kan tadi tukang kompan. Eh, beli kan tadi tukang kompan ini, nah. Ah, makan. Makan deh, nah. Oh, bisa magening. Oh. Magening, magening. Beli kan tadi tukang kompan ini, besok kan gening dina. Nah, kéné, Beb, pantes jomblo. Eh, léak sambung aku. Ulangin, ulangin, ulangin. Hah. Yén tiang dadi supir, apang galah. Beli kal dadi tukang kompané. Congkok kéngkén gitu. Ajak, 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 né penting kerja. Ajak, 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 sing penting kerja. Sing mikir mani kal masuk tugas kampus li numpuk, matumpuk, tumpuk. Ayo, cara bukit. Cang ngomong tuh. Adi dah ita lagu nih. Penyalah. Tukang, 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 tukang. Tapi jadi takonin, "Hai cewek, kok hai cowok?" Kayaknya cara ngerayu aneh kayak gitu. Kayaknya. "Hai cewek, kok tahu?" Eh, Lea. Eh, Lea. Eh, woi. Gini. Gini, gini. Geger, geger. Cing. Nén, nén. Nén, nén. Sagra bosan. Nén, nén, Bang, nén, Bang. Ijo main juga. Hah? Ke ngéngkén. Hah? Ah, apa? Baru kan? Hah? Hah? Anggurin kan? Ijo. Mana? Anggur. Anggur. Ada apa di Bandung? Au. Ah, anggur, anggur. Bé, adi kita lah kali. Bé, ratu. Bé, bé. Jangan lurek. Rayu, rayu, rayu. Makan, makan. Oh, rayu, rayu, rayu. Merayunan tuh, no. Oh, gitu. Ah, cewek. Hai, cok. Eh, gula jegeg. Nah. Ada yang beli tuh. Nah, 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 betawa, betawa. Pasti uling seduh tuh. Beli kok sing lagi ini cok kancing aja dulu. Oh, selelekan ya, beli kan. Itu, itu perkosa silakan. Cang nak pasrah utang liu. Oh. LPG nu hidup. Minyak nyén dana jak cang. Eh, eh, kayak ceritanya konsepnya tuh. Ulang, ulang, ulang. Nyén dana cuma. Ya. Apa beli lah? Hah? Apa beli lah? Karena pokoknya, Samping lah, samping lah dulu. Tapi di sini ompes. Melinggih, sesunatan. Inggih, inggih. Inggih, melinggih, melinggih, inggih. Melinggih, melinggih, melinggih. Melinggih, melinggih. Inggih, inggih. Hei, surat itu ada nih. Inggih, ya, matur. Mudah-mudahan sami-sami. Hei. Krama banjar, melinggih. Mabading. Eh, tapel, Yan. Eh, eh, tapelé mabading. Tapelé, tapelé, Yan. Tapel, tapel. Tapelé, tapelé, tapelé. Buka, tapelé, buka. Mabading. Eh, eh, nyangket, nyangket. Nah, ut, ut, woi, samrak, samrak. Ternyata mabading. Eh, bunga, Jan. Ngancen calo, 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 ngancen lu. Oh, potong, nah. Potong, nah. Aduh, cang jadi mulai sing ngéngkén. Eh, dadah. Bé. Men potong. Apa beli pekatan? Kéné, kéné, man puisik mara di belakang. Kéné, kéné. Potong, potong. Oh. Ida Betara sing kuat magadang. Oh. Nek tani ke ngiring semengan kita, oh. Oh, Ida Betara harus istirahat. Oh. Istirahat sejenak. Istirahat. Sleeping today, ya? Ya, sleeping. Yes, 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 yes. Mapan jani raga dadi pengayah. Pengayah, bener. Oh, serius nih? Siap, Pak Didin, Pak Didin. Pak. Cek, cek, cek. Oh. Oh, kayaknya orang. Rawan, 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 rawan. Oh, Pak. Jadi, oh. Ci. Jangan ajak Ci. Hah? Ajak masih anak istri. Saja. Saja. Bener. Mapan jani ada ané madan. Wali. Wali ané nanggung yadnya di jagat. Basukian. Bener. Kéngkén patut né jani. Patut né raga dadi pengayah. Oh. Ané istri pengayah makarya banten. Bener. Ané lanang. Ané lanang makarya pecaruan. Oh, saja. Jalan, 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 jalan. Dapat. Jalan. Ijo. Yo, gancangan. Gegancangan adéng-adéng, pajar. Nah. Apa jani raga? Aman, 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 aman. Jani ngaé pecaruan. Ah, ya. Itu matanding. Matanding. Jalan, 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 jalan. Bisa beli mébat, beli. Ah, Pak, saudara ini dadi nak lu. Bener. Matanding. Benar, benar. Bang Tulus ngeliatnya sih, itu. Benar. Bang sibuk, berapa pikir kena wali mandi, kayak kakak. Kayak kakak, mébat. Ah. Jani, ini lu. Saja. Ayo. Apa tadi? Apa tuh, kok tadi ada kuluk, ngomong galak, nyén ya kerteko nih, Bro. Apa ya nih, Bli? Nek kuluk galak saja, Bli. Apa nih, Bli? Aduh, ada nih, Bro. Sehat, lo sehat. Ana, alau, alau, maring. Mangke sira brahmana paraya anu aku ri kedatwan iri dalem. Oke, pengalaman. Pengalaman. Cang ketua panitia. Oh, ci ketua panitia. Oh, ci ngurusan. Saja. Ini pepragat, pepragat nih, Bli. Oh, benar. Cai urusan kayak ini, cai urusan kayak ini. Kéngkén ci pengong dong. Kéngkén saat ini. Kéngkén ci deh. Kéngkén ci deh. Hah? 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 Sejak dipakai titik. Ih, kéngkén ci. Woi, ida wong-wong ahli. Nah. Bli, nyén nih, Bli. Tawar. Ujang ada nak kéné telapak-telapak teka mai. Saja. Raga nakon yadnya suci ada kéné. Nah. Adi banget nak kéné, kéné, kéné teka mai. Sut. Wah. Ning. Ayu parasta. Nanging pawineh dini. Acengkal pineh cening. Nyén kadén nak jelék-jelék teka mai. Jangan memandang saya dari segi wajah. Wajah boleh jelek tapi adnyanan bapa. Ketagihan cinta cening jak bapa. Oh, gitu, Bu. Ah, bapa santok. Oh, bapa santok. Kadén bapan ci jumah nih. Sing adi. Awak-awak lu. Iya. Pungkon sip, ngisi mik sip. Nah, yang penting pipis, nah, yang tenang ya. Cara dagang upah ada di Beringkit, Bapak. Dagang upah, dagang upah. Berarti ini dagang obat nih. Oh, ternyata ada dagang obat, Mai. Cocok. Kéngkén. Ini gua dagang obat, ini pengangon cocok. Oh. Pas. Pas. Pas nih, pas. Pas. Dong, Bapak dagang obat. Bapak ben, Pak. Senang nih. Senang nih. Ubat apa ada pekak nih? Pekak. Ya, pekak. Bidan kita dicucu. Ah, kéné campah-campah wong Bali né genak tua. Mara bapa payas kéné pekak. Goban ci semeng latih. Baik, dalam-dalam ada apa? Gelem. Gelem. Pasti ngutahang mising. Oh. Nah, halo ubat né. Napi ubat? Ngutahang mising. Ubat, ubat né. Napi ubat né kok? Don sotong ning uda lé. Oh, gitu. Oh. Ning uda ya tanah. Don mati ci bangké nya nah. Sing dadi bongkolné ngon lolo ya. Dadi. Sing yen uda bongkolné anggon pancening, tu anggon ngilangang batuk mara cocok. Oh, gitu. Oh, bongkolné uluh. Oh, gitu cara ngomong ada papan. Aduh. Kalau gitu, Bu. Ah, gitu, Bu. Nyén, nyén, orang ini, Bu. Coba jangan. Ijo mulai sung di kanan, di. Kan ini, Kak. Nah, ini. Ya. Bapak. Bapak. Itu, nah, kok itu jenenge. Dadi ngorang bapa, yén bapa ngorang bapa, dadi yén cening jak makejang sing dadi mau bapa, yén cening. Oh, yén bapa. Bapa tu sing ya bapan cening jumah, reraman cening ning upa pira, bapa tu bapan jagat, pura itu kebaos. Mungkin. Ngawang-ngawang bapa, bapa ketagihan mising jine. Oh, ingat. Ingat. Don. Sotong. Sotong. Yén dekah, bongkol sotong. Becik. Bapa bangga, bapa nepukin cening jak makejang. Bangga. Endén lalu nyatu nah. Nah. Jak ngurtu. Nah. Yén satu saklek sané. Saja. Oh. Satu nak saklek sebenarnya. Saja. Né mau payas né nak banyak, kan gitu. Oh, né ngayain mesin banyak, banyak, banyak. Oh. Lo, bapa. Dadi panglingsir di Bali koné. Dados panglingsir ring jagat Bali. Bali tu kok wali, wali tu upakara yadnya, di yadnya ada né baos ilén-ilén. Sampun kénten. Oh. Ada seni. Wénten seni. Seni lan ada seni ukir, seni tari, seni tapuh, magenep ada seni. Akéh wénten seni ring Bali. Salah satuné ngajegang seni parémbon né, né bapa demen di jagat Sidang Bunut, mana ada mijil begitu. Tepuk. Hah? Do kiap, nyén jo kiap, mani misik bisa. Né madan penonton seka. Seka maksud ini? Seka bedik ilang. Seka grata guduk. Nak mula kéto, walaupun jam lemah, ben mani kar bisnis dija alih penonton kéto. Ah. Tapi bisa kéto. Nak mula kéto. Es, aluh sa. Aluh kéngkén. Tapi bisa kéto, nak mula kéto. Kenapa kéto nak sing kéné? Iya, betul, betul, betul. Nah, kadén ipin-upin. Ah. Keren nih, pekak. Dong orang pekak. Ada orang pekak, udah mising. Wéh, ya, bisa, bisa, bisa. Sing dadi mau pekak aduk. Aduk. Ah, yén aduk tu pekak di Malaysia, mara aduk. Yén pekak Cina, cicing adané tu. Kong, kong, kong. Oh, kong. Pekak Cina, kong. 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 Pekak Bali apa ada? Pekak Bali cara apa? Pekak kaki, pekak kaki ya. Ah, ah. Kaki yang. Ah. Aduh. Berarti kaki itu kan batis. Ah. Sing kéto. Kaki. Kakiku kaku gara-gara kena kaki. Nah, tepuk tangan dari seniman dulu sekarang. Yén banyak ini, bapa merasa bangga. Ada lakar meneruskan generasi bin bidang né uling cenik melajah né memang ada di belum lekas. Wah, ampun, 50 umur ini. Hah? 50. Masuk. Tapi nak awet gitu. Awet. Awet. Oh. Maksud ci awet kéngkén désa ini. Kayang bin bidang bila ini. Bila cenik. Awet. Oh, sing gedé-gedé ada perubahan. Ondén ngajeng pang liu-liu. Pang sing tulang gén kulit gén. Oh. Tulalin. Hah? Kéné, kéné né, Kak. Iya, apa né? Oh. Ondél-ondél. Oh. Hah? Oh. Iya, né apa né? Oh, kalau céléng. Ada nang cang kerauhan. Soalé ané besik tepukin bapa mai kancut. Ada né ngangon serobong jerimpen. Oh. Ah, niki. Yén ariang di Jawa cara ondél-ondél bodong. Ni cén cara ondél-ondél. Né. Niki. Oh, tuh. Untuk tuh mai cacing mesti dorin. Yén nika cénol nika. Cénol. Apa tuh? Cénol. Oh. Céwék bahénol. Oh. Yén tuh cetok. Maksudnya cetok. Céwék sing montok. Tapi né céwék nak gedebong majemuh né. Tapi nika. Moglong bin lemuh. Cek, bapa bisa aja. Ada itu kalau ngajak nih. Semondén apa mau payas gini nak hobi gitu kan gitu. Nih. Tan terus kénten. Ah, jani sek. Kénten. Sing goreng. Malih jebos. Aduh. Ah, ada nagih-nagih kéné. Oh, tadi kéné. Oh, ya. Daging mising, daging mising, ini daging mising. Ngomong ya kalau ngajak nyaman nih. Déwa, bapa ngomong, muka spiritus kan. Wah, lebih kenalan ya, Kak. Kak, mau bekal. Ada. Tadi udah mising, Mas, nih. Ngalang simpatan cuma bapa. Jak spiritus, mon. Ini monggo mulai nak kakak belaran. Oh. Dadi minum. Duh, beli orang minum. Ah, tidak boleh menyalahkan orang minum keras. Oh, sing yo minum ané keras. Tapi né minum pas keras-keras. Nah, orang minum Mas Loki dua botol minum. Anggon penghangat tubuh dadi. Nah, benar. Tapi cang kok mereren jadi minum, Pak. Nyén ajak pekak. Saja pingin sabar karena cinta. Ah, cang kita pekak. Ini gumi apa ada? Ini gumi Cinglar. Désane Cinglar. Sidang Bunut. Oh, Simpat Bunut. Oh, Simpat Bunut, Simpat Bunut. I Malu Simpat Bunut. I Dumun Simpat Bunut. Jani sida bunut. Sida bunut. Tapi mau bilang kénten. Nah, perubahan dari konsonan tuh di vokal biasa. Di vokal biasa. Bantu cara pasare dauh madan Balai Agung jadi sing Belagung. Belagung. Ija mau belanja ke Belagung. Tuh, aduh, dagang nasi gulingnya. Ya. Biasanya kan gol. Ya. Longop. Nah. Itu mau banting adanya ya. Perubahan. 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 Tapi tetap astiti bakti itu yang penting. Ah, tapi tidak boleh menghilangkan tradisi kan kita. Ini nggak mau kejang, Bapak demen biar banyak begini. Iya. Lanjutkan cita-cita menjadi seniman Bangli. Iya. Kumpul lah ngeraga do pati miag-miagan patulu seniman. Iya. Do nyapa kadi aku ingetang gendingan tua-tua kita. Kéké gending tua-tua. Dong ada nawak miso depan anake ngadanin. Suud jani kema macelana. Ada. Sing dong. Sing sing. Do dina kita. Keginane buka nyampat. Tapi bising ini. Gitu. Isilah dirimu dengan ilmu. Isi diri dengan ilmu pengetahuan. Long life education. Wih, keren, keren, keren. Nah, sebenarnya Bapak melinggih nak dadi pegawai kapal pesiar. Weh, boleh. Kamu mantap, bro. Ah, jijak ngajak tinggi. Keren, keren. Cara ngajak pren. Mantap, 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 Kang. Apa mantap? Bidang kapal pesiar. Oh, sing ngelah gaé di kapal pesiar mau gaé. Ah, dados tiang matakon. Siar mai, siar kemu, sing ada gaé sekan. Tiang magaé di kapal sih. Oh, kapal apa? Ke sana. Oh, to tugasné sanggah, di sing tu bekapal. Nang iki. Di Dambunut, di Jong, beliau dagang sanggah. Oh, tiki. Oh. Ngurda tiang tinggal-tinggal di situ Bunut, liu ngaé sanggah. Oh. Kat Betarané lekad. Misi Bataran. Ke Bataran beténé ada. Oh, Bataran. Cijak Bataran. Betul Betara lengkap. Dia magaé kan? Ija magaé. Dadi supir. Supir apa? Supir leneng. Supir leneng. Supir leneng sombong. Kang sing dadi supir sing sombong. Gua sing dadi supir aja sombong. Apa sombong? Ini idola. Dia dulu takonin bajang-bajang. Ini ada. Désa Rai. Oh, Désa Rai Cenik. Cantik. Oh, cantik. Bajang nak berdua gol-golan pulo. Wah, anak muda. Longo, longo, Bang. Bapa nak mémén bapa Cina, bapan bapa nak Inggris, lekadné bapa bangsa Mongol, sangkal bongol, bongol lah. Nah. Cocok pas. Da pelihang bapa bongol. Mapan umur bapa bawayah. Sing, sampai wayah sing mungkin berangkat. Oh. Sing. Karena bongol. Karena bongol sing ningeh raos. Jelas dia bongol. Oh. Sing ningeh yin ban. Saat panggil lo kin Sang Suratmo sing mau tahu sangkal makelo né bongol itu. Oh, panggil lo sing ningeh. Tapi dadi petakén. Dadi. De banyol ini. Nah. Canggen bang banyol. Nah. Pasti bongol kan? Nah. Pentingnya kita jadi ongol-ongol. Ah. Bapa tugasnya nak saklek ya nah. Iya. Bapa udah mati sing ada lén. Ah. Bos satua nih. Oh, bos satua. Oh, dadi. Nah, oh, dadi nyatua. Oh, dadi, dadi. Nah, sekenang kali tongos. Kemul pat kadang. Ning kini. Makan. Ada. Kemul pat kuangan pingkut. Ajak rezeki. Tepuk tangan, ben cepok, ben ajak Prabino, kenapa? Ya, halo, ada sempat bapa, ben besik. Liu ada paragan Prabino, ben bapa bisa kari nak alih, ben bidané. Ah. Sing. Sing ada bapa alih, tiang alih pekak. Kemudian, orin nudukin. Orin nudukin, nudukin, nudukin kercis di peken. Yen pekak. Wes seken nih. Oh, wes seken. Oh. Bang, cening nawang, jam makejang bapa sing ada lén. Mara raos bapa, cap, cauh duyo. Wah, anggon pangarenan kayun, penyak cening, suada gedek, pakenyong. Bapa sing ada lén, Brahmana Sangkya uli Jawi Timur. Wih. Wih, wih. Brahmana. Mai, mai. Mai, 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 mai. Kami mau ke siang. Mai, mai. Mau ke siang, ke siang, ke siang. Iya, nih, kok. Ah, ah. Tuh, bakal buka, buka lagi. Brahmana beling. Oh. Wih. Wih. Adi kene kok Brahmana. Sadar. Oh. Ngaku-ngaku. Ada nonya Brahmana bagus. Oh. Nak sing ada nak Brahmana nih. Tahu. Oh. Brahmana tuh bagus. Bagus. Awibawa. Awibawa. Ayo. Sing calon nih. Nih sing wibawa. Bok sumbrang sambrung. Nih madan mati apa? Ade. Mati apa? Sing mawibawa. Sing mawibawa. Ah, main-main. Kedek takon aku. Dadi panjening bokah kin linggih bapa. Mapan jening sing nawang. Kondén dén nyén madan Brahmana Keling. Bapa Brahmana Sangkya uli Keling Jawi Timur. Kabaos bapa Brahmana Keling Kalingga. Dadi jening percaya dadi sing dadi bokah dikéngkén dadi jak bapa. Bapa sing taén sebet tekeneh bapa teka mai ka Bali. Ka Pulo Ayam madan Gili Manuk Pulo Ayam. Kondén madan Bali. Pokokné kéné kok. Sing percaya raga. Sing percaya. Sing percaya. Sing ada. Ada. Sing ada sing tonan daki kéné. Brahmana, saya Brahmana. Bagus. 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 Yudat bapa lakar matemu nangkil di linggih Ida Dalem. Wah, wah, sedang. Dalem Bali, Dalem Waturénggong semeton bapa. Wéh ngaku-ngakuin semetonané. Sing ada ngelah semetonan ané daki kéné. Oh. Daki cuil. Daki cuil. Semeton Ida Dwagung paling bagus. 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 Komen. Iya, cocok. Sing masuk. Yo. Ida wong-wong Bali para sama. Mengkéné tingkah Prahlada. Nyaput tamu wau dateng. Tilikakenna, béngbéngakenna karnanta maka runa. Wih, béngbéngan kopi né orina. Wih. Béngbéngan kopi né, kopi béngbéngan. Apa iya né kerongan né? Ayo kita pangkah jumangkah jumaca dari sesamanta jana. Dan oleh bapa marang pasését pasaranting bajut bapa dakil duit. Sing kangkanin brahmana, sing kangkanin masemeton. Oh. Mula sing ada semeton nang Pantes para amoné etika susila budi pekerti cening ring bapa. Sebadak né wajah né jelék, da angkané né nyama, né luung, né jegég, né bagus, né sugih, angkuhin nyama. Da sing madan semeton, da madan samerton. Yén ini pakaiané, busanané kéné, cuma sing cocok, Bu. Sing cocok. Jan apa ja orangé? Kéngkén ja koné. Sing melah. Jani percaya. Jani paling melah. Ulah jani. Ulah, ulah. Ulah. Pasti uliané nyambung. Bong, bong, amun yadnya, ya, bong, ya, bong, yadnya. Eh, cening. Bapa nawang Ida Anaké Agung, Jaya Ngerat Bali nangun karya ring Basukian. Bapa nawang. Tujuan bapa teka mai sing ada lén sang maka nyarengin Ida Mayada dah kewala cening kok prasangka buruk tekén bapa. Mun prasangka buruk, oh, sing ada. Yén alih, kenyataan tuh sih. Yén alih logika. Di belungé beli. Ya. Aduh, biasanya Brahmana daki cuil gini. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Eh, Brahmana bersih. Udah bapa lakar nuju linggih Ida. Dalem muatu rengok dadi sing. Ah, pokoknya itu dari sing ada. Sing ada. Paling melah. Naga sing percaya. Oh, apalagi bapa. Jani jak paling melah gunung jani né. Gunung, gunung. Ida cening nunduk bapa. Tapi nak maosang tetep bapa satu tujuan. Inggih, Pak. Karena ambil inggih dané pinaka Raja Bali. Raja Bali. Oh. Jadi sing. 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 Nah, kéngkén yang cening. Ini enak kan tiang pesenam. Jadi pokoknya sing ida. Ini yang gede. Pokoknya jadi. Pokoknya jadi. Ritatkala nangun yang nang yadnya, ada cara bapa rauh tunduk, da bangun bareng. Koné karuan jelék, da nganggo jelék, koné karuan jelék, da nganggo duur. Nang cening kenehang matanem-taneman ada ngangon lemekan, lemekan da apa beberekan. Disubané dadi lemek mabuah, ya. Dar cening buahné makejang koné karuan, beberekan ngaé jelék. Disuba beberekan awinang ada hasil, ada pala, ada buah. Gitu. Oh. Jak do bes liu nyatua. Jak do liu nyatua. Kira sing percaya. Ya, betul ya. Jak liu pocol. Bapa kan ngeraosan, bapa kan ngomong pocol. Pocol, bapa mau pidato ini. Jadi sing ini, sing ini. Iya. Cak, cak, jak, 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 jadi makan. Loh. Ya, oh, jangan ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku. Kok ngaku ati, ngaku sama kami dia dua bung sana deh. Wah, yén mengkéné rasa sampun heboh tenanan tuh. Nah, kéngkén kita jeneng lauda. Nah, jani, ulah, jajang, ini jajang, jajang. Mun sing nyak mekas, jajang, jajang gunung. Ulah, ulah, ulah. Mana jani, jajang, jajang. Gunung. Ada cicing singal cening jak makejang. Wis celih cicing singal, cicing ora. Nyangsang-nyangsang wanén kén linggih bapa. Mangké rengenan ujar sira bapa. Om dirgayur balur karang nomor diun ayu saswat nomor. Dua, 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 terus, terus. Terus, terus. Yada sahat sahanan yadnya, sahanan yadnya. Ana mawastu sarwa walatik sarwa parani. Warastu ening amas ening sarwa tubuh. Tan prasida kita wong Bali mayadnya ya tan hana. Saranan tu amah urat amah bok kejang lah. Wih, omong kosong. Omong kosong itu kosong. Apan kita wani amuman linggih bapa Brahmana Sangkil Sangkil. Nanging tidak bakal. Dua, dua, dua. Apan ora itu. Lumaku aning jagat Tegal Padang. Wih. Malu madan Tegal Padang, Bandana Negara, jadi madan Tegal Padang Sidakarya. Sidakarya. Ngaku jadi cening. Mapan cening bani ring linggih bapa. Tanam tuh sarana bandana makejang berep. Makejang berep, berep kalau orang jadi. Sarwa suku dua, suku empat. Lah, apa kerupuk kekeringan. Wih, aduh siap, bujet lah, kemati, kerupuk, kerupuk. Saja itu, saja itu. Itu. Papan dulu, orang yang mau pun. Yo. Nah, saja nih. Aduh, beli, kéngkén apa jadi jalan, apa jadi jalan, jadi kedua kok beli, jalan, jalan lo, jalan lo. Ati kéné, ati uku karang Ida Betara cai Dut. Telah, kuatné telu, telu, Dut. Amah wereng atu, amah ulet atu. Cah, sing ada lén, boleh. Pamasta wong warga nini marun. Oh, ané kebayang-bayang atau dipajak, ané kantor aku dipajak marun. Wah, yén kéné lah takel-takel ring Ida Dalem, Dut. Ilis. Ya. Matur, matur. Beli jejah, matur yang begini-gini. Terus, terus medal Palungguh Ratu. Iya, iya, buat kakek. Ayo, ayo, ayo. Apa ada? Dong, pirang ini paus itu. Ati bisa kéné pakaryan gelah. Kéngkénang jadi sugra titiang Ratu. Santukan titiang nuwun pawecanan. Palungguh Iratu. Mangda karyané niki mangda becik antar pamarginyané. Sahananing manusa céda agung nénten purun sing dadi macelep ka jeroan. Sing dadi tegen suwuna tegen panjak. Nika kategen suwun ring para panjak ratuné. Mangda suci ning marla ikanang upakara. Hana wénten lantas wong werda rauh ngangketin Palungguh Iratu semeton nika mawinan kabayang-bayang sang maraga wong werda. Sapunapi mangkin pamargi indayang Palungguh Iratu puniki nama. Ulun mereka apa yoga sebab. Yén kéné luung galang apadang sabeneh pamarginé, apa ya iwang Ida. Ida jani jagi ngingkinang ané madan tapa yoga semati, mangda polih pawisik ané patut. Inggih, yén sampun kénten durus-durus Ratu. Ariwus kadan dini Hyang Mahaméru. Nana Dalem Watu Rémong Boyo. Tuh, cening, cening, nanak, nanakku Dalem Watu Rémong, anaké buka itu. Loh, mangké renganan, renganan ujar sira ramia mapoli. Pirengang, pirengang mangkin pangandikan Ida Sang Maraga Hyang Maha Semeru. Apa narmikanyan jagat kategening wadua? Luir kategening sarwa marani. Kasosodang dening marana. Napi sané mawinan? Wong upakaryané déwané, panjak-panjaké déwané telah panyaburan piyekan. Upakara telah pun amawera. Apan rikala hanangun yadnya jenananda tilik aken. Wong-wong Bali nglarat nyananda hana tegas muang tamas. Di panjak Bali makejang sing ada ané madan suci ning parla. Oh. Apan wani angupan linggih Hyang Brahmana, Brahmana wada kabaos. Mapan wani tekén Sang Brahmana sané rauh ka jagat Basukian. Ika mangaran Brahmana kalima. Sing ada lén, Nanang. Sing ada lén Sang Brahmana to ngaran Sang Brahmana kalima. Ia juga kadang sanak lawan linggih nanak Dalem Watu Rémong. Nah, to sing ada lén semeton Déwané ané rauh uli Jawi. Nanging ayu kita melupa. Dosa dadi nanak luksak tekén semaya ini. Mangké juga kita aminta ampura ri Dang Hyang Dadang Sanak. Ané jani dosané Déwa Nisam nunas ampura, nunas iwang. ring Sang Danyang Tanaga. Idine prasida mawali kang sarana yadnya. Paksa mawali sejati mula tanang upakara saking Ratu. Samangkana. Samangke Hyang Hyangan sinembah prayu amor alungguh maring raja dane. Sapunika, sapunika pawecanan Ida Sang Panyujur Langit. Mangkin Ida mawali alungguh ring swarga. Sapunapi mangkin niki, Ratu? Ayo, titiang. Singgih, sapunapi, sapunapi. Nah, yén kéné yang jadi paman, kumaha jadi paman betul pejalan dia di Brahmana. Nah, mapan sampun kangkané ané madan pasemetonan. Oh, ini udah. Nggih, sapunapi, Ratu. Disubané nangkil ring Ida Brahmana Sidakarya, yén suba lantas ngidang ané madan mawaliang upakara sejati mula. Wus aran ané madan Brahmana Kalingga, aran Brahmana Sidakarya. Mapan Ida sané sampun mawaliang sahananing mala sejati mula. Inggih, yén sampun kénten panggihan titiang sareng nyaman titiangé, taler sareng panjak sami rumujung maring kanan jagat Bandana Negara, nunas pangampura mangda sida Ida Brahmana Kalingga, sané mangkin maparab Ida Brahmana Sidakarya mawali ka jagat Pesangkihan. Terus, terus, terus. Iraga maan tugas lantas, Dun. Maan tugas. Mai jani jalan ka jagat Bandana Negara. Pang sing énggalan kasép. Lega. Kang iya. Sing jahat pajalan iraga. Suba lantas ini, aduh, ini. Pasraman Ida Sang Brahmana. Nah, pang sing énggalan kasép, lan tangkil, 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 matur gitu. Inggih, pamitang lugra, Ratu Brahmana Sidakarya. Waning sampun panemayan Palungguh Ratu Ayan Medal. Ratu Betara titiang Palungguh Ratu. Titiang rauh saking jagat Basuki, tangkil ring anggan Palungguh Ratu, katitah antuk Ida Dalem Watu Ratu. Mangda sida nuur Palungguh Ratu, mangda sida medal Palungguh Ratu rumujung maring kanan jagat Basukian, durus-durus mapawungu Palungguh Ratu. Wariwus. Ira Dalem Sidakarya nglaraken Surya Séwana. Wahyu. Wahyu maring sabu. Disubané kapereng, aduh, aduh, cai lawaning Ida. Ida Paman Surya Séwana, pagegegesa, mamargi kerja menang. Nggih, terus, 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 salam. Ibu sebel medal dadi Brahmana. Apa ané mawinan pemikiran itu bisa gitu? Ayo, hitunganing karya kedua, pemikiran sira Bapak. Terus, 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 medal, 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 sampun saya. Nyuwun, oh, jangan. Rauh titiang mriki dulu. Mapan katitah antuk Ida Dalem Watu Lengok, mangda sida medal. Palungguh Iratu mangda sida mawali upakara sejati. Sini yén sampun kénten titah Palungguh Iratu, terus, terus, terus mawali. Titiang ngadep puri lampah Palungguh Iratu. Ya, langkung titiang nunas dong senang. Ampura mapan titiang kari duwé muda, durung dados uning sastra sané patut. Titiang nunas geng sinampura, yéning wénten sungsut ring pikayun Palungguh. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Terpantau dari live, live, live di pasar. Ini lo, lingkungan paling sang. Ini di depan monitor. Live, live, live. Bapaknya live. Aku live. Ini nak apa musim lingkungan aja le bapaknya bang live. Live langsung ya.